Mga hayop na yaon sa pangataman Canalbay Park and Wildlife nagdidikit na subuot sigon sa sarong bukal. Provincial Veterinary Office preparadong magsimbag sa gobyerno probinsyal in kasong ipaapod para simbagon ang issue. Uyan report ni Don Jimenez. Saro sa mga pigbibisitang lugar sa probinsya nin Albay na Albay Park and Wildlife huli sa manlain-lain na klase nin hayop na pwedeng mahiling digdi. Alagad sa ngunyan palaisipan subot ang pagkawarak ng ibang mga ataman na hayop sa laogan pasilidad na pigmamanihar mismo kan gobyerno probinsyal sa paagi kan Provincial Veterinary Office. Sigun ki board member Raul Rosal, personal niyang binisita ang park as sinahiling niya na dikit na sanaan mga hayop digdi. Katakod ka ini hagad ngunyan kan bukal sa Provincial Veterinary Office na magsumitir ng paliwanag sa gobernador kung ano talaga ang nangyari. An-aram kaya subot ni Rosal, dakol talaga ang mga hayop sa wildlife makalis na bakalon kan Albay, ang mga ataman kan nagsaradong animal zoo sa Cavite kan taong 2017. Kasi kay Puan man magiraray na mag-irok kita, it's our responsibility and obligation na dapat imbestigaran magiraray na. Sa ibong nalado, preparado man subot ang Provincial Veterinary Office na maghampang in kaso na ipaapod sa sangguniang panlalawigan para simbago na nasambitan ang issue. Wala pa ako masipag with the proper documents po na para po ma-prove talaga na talagang tunay. O kung word versus word, medyo mahirapan po yan. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.